APV 23 Online News konfirma Señór Marimuna hanesan komisaun organizadora Corrida de Kuda. Señór Marimuna mós hateten katak planu ne'e loloos hahú Corrida de Kuda iha dia 16 de novembro até dia 28 de novembro. Maibé iha mudansa uitoan tanba depende husi konstrusaun kampu korrida kuda nian servisu seidauk remata. Iha planu ne'e, loloos ita hahú iha dia 16 de novembro até 28. Maibé ita muda tanba ita depende ba konstrusaun kampu, agora seidauk akompaña halo konstrusaun kampu, tanba ne'e ita sei realiza. Mas ita sei serteza sei akontese realiza atividade ne'e iha tempu ba dala. Progresu konstrusaun fizikamente hamutuk halo iha laran ona, iha laran liur, mós a tempu. Tanba ita ko'alia kona-ba atividade kompetisaun korrida, ita ko'alia mós kona-ba kondisaun kampu, tanba kuda ne'e sensitivu loos, ela bele halai, tenke halai iha fatin ne'ebé di'ak, tanba ne'e mak ita hein pasiénsia uitoan para atu hein konstrusaun kampu korrida kompletu, komesa sai informasaun ofisiál, ita konvida ita maluk sira mai para atu bele rejista, no mós ita prepara halai. Señór Marimuni mós informa tan katak, husi komisaun organizadora seidauk fó sai konvite ofisiál ba maluk kuda-na'in sira iha Oekusi laran tomak. Ho razaun katak fatin halai kuda nian servisu seidauk remata. APV 23 Online News hodi ita bá rona hamutuk informasaun kompletu. Husi komisaun organizadora i asosiasaun seidauk fó anúnsiu ofisiál, konvida ofisiál ba maluk sira ne'ebé mak iha kuda-na'in iha Oekusi tomak, seidauk. Ita seidauk fahe konvite, ita seidauk fó hatene ba autoridade suku, agora